Z Ewangelii według świętego Marka. Osobno zaś objaśniał wszystko swoim uczniom. Nauki Jezusa bardzo wymagają objaśniania, bardzo wymagają pogłębiania. Dlatego tak konieczne jest, żeby wejść w krąg uczniów, żeby wejść w krąg tych, którzy proszą Go: wyjaśnij, wytłumacz, pogłębij, oświeć nas, daj nam zrozumienie Twojej Ewangelii. Po to się tu spotykamy, po to codziennie otwieramy Pismo Święte i po to szukamy wyjaśnień, żeby stać się tymi, którzy w kręgu Jego uczniów mówią: Panie, wyjaśnij nam tą przypowieść. Do zobaczenia jutro.